posachedwa apa tikupasirani interview imene pa Zodiac adayesa ndi bambo wina amene amayendesa ambulance. Kodi munthu amene amayendesa ambulance akagunda munthu zimatani? Kodi munthu amene amayendesa ambulance pansewu amayenda motani? Kodi munthu amene amayendesa ambulance amakhala ndi chisoni? Takhalani pompo pamene mudaonere interview zimene afotokoze zina zilizonse kaya ndi mafunso onse amene mwakhala mukuzifunsa amunthu amene amayendesa ambulance. Koma sokutenga anthu odwala kumapita nawo mbali zina zimene atuza ti ayi awakupita kwakuti chifukwa ngati kunoko tindi ma referral hospital angapo amatha kuti apita kupate nazi amene wapita kumeneko kapena iyayi kumimu kapena iyayi ku Sento. Koma Sento ndi imene lingati our main referral hospital. Ndibwera ndithu konyamula munthu wakufawo konyamula anthu odwala kwambiri ndofuna ndimvetsetse ntchito yanuyi ntchito iliyonse makhala ndi machitachita ake osiyanasiyana. Chimachitika kwenikweni ndi chani kuti mufike poti mwina mwapita malo mwatenga munthu choka chipatala ichi kupita chipatala china zimakhala zochitika pamene pachapa ndi chani? Choyamba ife timadalira anzathu amene iwowo ndi achipatala amene ma doctors manesi ndi amene amafotokozera kuti tindi patient ndipo munthu amene ayina kuti mukamusiye ku chipatala chakuti ndefe ntchito timayambira tikalenda uthenga kuti umene ndi timafunsa so nature ya matenda a munthu ndicho linga choti kodi mwambulasi mufunikira zinthu zotani kuti tikende tikafikire ndi amatiuzaso tikakonzekera bwinobwino kenako tipita pamalo pamene timnyamulire munthuyo poti tili ndi malo angapo ndi kandi kodi kandi kumusi umene timati kumusi enake ife kumene kuli ku outpatient matha kumene kubwera kumene koko munthuyo kenako kumene kwamuona uyuyu azipita ndiye malo osewa timayena tipite kumene kuzako ndikumutenga munthuyo ndikumalowera kumene atifotokozera timupite ndithu mwene. Kuchoka kuyendetsa mataxi kukafika kuyendetsa ambulance. Yes. Kusiyana kwake kuyendetsa zinthu ngati zimenezo taxi maminibus ndi kuyendetsa ambulance. Kusiyana kwenikweni ndikotani? Kusiyana nkwakukulu. One, kusiyana nkonena kuti ndikuti ife apa tikupanga deal direct ndi moyo wa munthu umene uli pa chiopsezo ndipo ufunika nsanga ukasamalidwe pena. That is patient ameneyoyo. 2, kwenda kwathu ndi kuyenda kwa ma local transport kaya ma minibus ife timene tiyende mothamanga kwambiri mwina 120 100 120 yes speed imene niyo munathamanga kuyambira 2011 speed imene munaona kuti munathamanga kwambiri ila speed yota 120 yes misewu yake yathu yomwe asana konzeso iyi tunena panopo iyi okay. Yakalikali imene jayo timathamanga imene mujamo choyamba timayang'ana munthu amene tamutengayo kuti how agent should I ngapezeke kuti kumala amene so takhati uthamangapo awa ndiyo chepa imene yonso kodi ndiye kuti sumafuniko zingothamanga koma umatengera kuti munthu amene ndanyamulayi ali serious yes sikuthamanga konse kumene kumatengera patient amene muli naye ayi mumaona kuti uyuyu ndi condition ena kuti tikozokafika bwinobwino ndiye pali wina ona kuti uyu ene delay munjiramu sitikafika wamoyo imene ndiye timathamanga ndichifake chinthu chino chili ndi masairini kupanga aleti anthu patukani koma pano simumatha kungochiliza kuti ayi ndikafike mwachangu kunyumba kera ndichilize basi kera anthu apatuke ambiri mwina amafika pamenepo chinanso mwina chimene ndinachiona choti masiku ano anthu ma ambulance amangona ngati kuti akachiliza uyo angofuna kugula njira akafike nsanga kaulemu pang'ono kakumachepa kuti mwina ngati ubwera ndi ambulance tamva sairini tipase mpata koma palibe pamene tingathamange ponena kuti tikungofuna kuti tikafikire ayi ngati akamusiya patient uko kumene kuyaso kusothekeraso tibwereso ndi sairiniso cholinga kuti tikafikireso kumene koko mwansanga chifukwa emergency imangobwera simungayipange predict kuti lero likwabwera zotani kapena sindiyenda kapena tiyenda zimatheka pa siku mwina kuyenda lukafolo kafolo bwinobwino
kupita kusendo kubwera ngokhala pang'ono kupita kusendo kubwera chifukwa zina zimangofikira kuti kumene na kwa OPD kumene komuna wafika mwina ndizingozi timaene nditithamange motere nditudi trip yanu yoyambilira kuti mwatenga munthu wa serious kwambiri zina ali motani ya kukhala koyamba ndikuti ndalowa ntchito ananipanga Orient akulu muziyendesa maambulance muziyendesa anthu amene afunika kuti akafike kumene koko mu nthawi yoyenera nthawi yabwino ndikuti akundipanga equip koma being first time ya timanjinji timakhalapo ndithu kuti ayi mwina pa sikhozotere ndiyende motere ya koma after that kenako pang'ono basi mufika pojaira ngolowa nthupi Mr. Mandimu, yes. Ndufuna mukukumbukira incident imene nakuchitikira nkoni koma tsiku lakuti lina limwina masiku yambilira ndenda nyamula munthu. Zichita chitika tijani kapena mwina ngati pali kena kali konse kapena mukakumbukira kapadera dera. Not much kunena kuti mwina incident sina yake koma osatiso kuti mwina kuyambirira koma mwina tili nkati tinchito tina tomwe nanena moyambira kuti mwina anzathu apa nsewu amene timendanso limodzi pa nsewu kupanga likonayizo kuti kubwera ambulance uko nthawi zina zimativuta mukayiona galimoto yathu ipena upeza kuti mwina pali timadenti ndiyendole titakupa magalimoto munsewumo ndetu uyo uli pa ambulance uli pa speed isailini chili chonse ndeti nsanucha kwatsekatseka mawindo ndeti ma earphones ali moti ali meno zoti kukubwera cha olo mamila glass sagwisa ntchito wapeza kuti nguvunga batu ndeti mira yako ngona yatotoka yake ili ukoyo ife wautali ama kumanga palibe mlandu ambulance sipanga ngozi ino nenu mwaigunda akuti ambulance sigunda munthu koma anthu ndamene maigunda nditi mafunso ambiri ndofuna ndafuse kuti kodi iwowa ananyamulako munthu nkuwafera zinakhala bwanji komanso ndofuna ndafunsa kuti kodi atatakumana ndi convoy ya president chingachitike ndi chani khalani pomwe ifani ndikupitirira kucheza ndi Bambo Mandimu amene amayendetsa ambulance. Ndikupitirira kucheza ndi Bambo Mandimu amene amayendetsa ambulance ndi amakamba kuti ambulance sichita ngozi ngati pachitika ngozi kuti yagunda munthu ka munthu waigunda iweyo ndi amene waigunda nkaidi sama manga kawiri ayakalakwa basa likundendebe. Mr. Mandimu nemwati kugunda munthu ambulance sikuti yalakwitsa ndi ambulance ayi ndi chifake chinthu ichi adachipasa masailini kukuwa munthu ukakuwa uli paphiri kukuwa umafuna anthu akumve enda achere khutu apange react so timayembekezera kuti mwina aliyense amene akuyenda mu njira tikakuwa akutimva ndipo atipase njira ngati sakutipasa njira as long as ife tili ndithu ndi patient tikupitako kati amugunda ameneyoyo ende palibe olosiku imene apangidwa summon gamono nayo kuti ya mwatikhula kapena yaye mwagunda munthu kapena mwakuti ayi okay chifukwa tapereka uthenga koma anthu sanamve uthenga wathu uja afuna kuti akhale chete ambulance sichita ngozi tielekeze mukuyendetsa kenako mwagunda munthu koma mutanyamula matenda mumayima nkutenga munthu uja kapena zimakhala bwanji sitiyima as long as patient amene naye uja amene amutenga uja ali critical timapitirira kukamusiya amene ujayo kakamusiya amene ujako ngati uyu adakalimva pomwepa ndeti tibwera tizamutola kukamusiya koma sitinona kuyima yayi chifukwa first save first come ndi patient amene naye first come first save yes inono ndi amapanga zokondera aya inuyo inakhala ku nthawi imene mukuyendetsa mwina mukuntegera munthu kuchipatala ndikuwombaso munthu yes okay yes zinakhala bwanji chinachitika ndi chani ndimapita ku bottom ndili nazungulira ku center msewa nzikiti kuti tikupita ku bottom pamene ndeti ndili musailini yanga ndatenga mayi oyembekezera ali mleba amene yoyo tupita naye ku bottom uja ndikufika pa lambadi paja ndeti ukuko anthu akundipasa mpata banja lina abambo anaoloka amachita kwa lambadi kuti apite the other side anaolo kuti azioloka nano kubwera ambulance
iwo anabwerera mbuyo mawo anandi akazi awo zoti abambo aja akubwerera amaja anaoloka nakakumana nawo tipas sindinayime ndinapitirira malinga ndi mmene condition ya munthu inalili amene ndanyamula uja anthu ena nemada mutola munthu uja kumalondola anatipeza ife tupanga drop patient wathu mwagunda munthu nauti yayi oyo wagunda ambulance sana mugunde munthu luseka ngati zabwino bwino zimenezi kodi mmaita soka phunzira mwapadera kuti kuyendetsa ambulance kukhazikani basi nkukuzani zimatere yeah okay yeah zina timazitolera ma information timagugula sikuti ntchito imwina ndiyongoti basi poti simukapange reference no ili ndi reference ndithu komanso pali mikumano imene ndithu anthu as such professional manna mukumane komanso mafotokozerana imene zinthu zimakhalira pansi timayenda motani even ku defensive iso amafotokozera zokhuzana ndi imene tingayendere profession yathu ya ambulance. Munanyamulako munthu nkukuferani munjira mwina ifode mwina ambulance inachedwa kapena ambulance chinachitika china chake osati kuti ambulance inachedwa koma kuti mwina chauta watero kuti uyuyu tsiku lake ndiliti likwana in transit mmene nema kuti ifeyo ngati kunoko timakhala ready tena iliyonse angoti atuza kuti kuli patient imakhala ambulance ili ready ndi kuti ngati anyamula munthu uyo tikupita naye zativuta munjira osati kuti chifukwa chipatala chachedwetsa kapena driver ambulance achedwetsa kapena ma doctors achedwetsa ayi koma ndi kuti basi condition kapena imfa ija yakwanira munthu tili mu ambulance zachitikapo tikupita amaonanso polisi yenda deka ayi tikamaenda ngatimo wani makhala chibale makhalaso ma professional nurses komanso ndiye na othandizira amaona ndithu nthawi zina mwina tikuyenda amatha kutiimisa a driver imanikaye inkoyima ndita kuiona kai condition kuti I think sitingati kuipanga stabilize tione kaye ali nkati moja imfa yadani yakwana timangonyamuka pene majapo nkumapitirira for confirmation omwe tikupitako timakafikira ndithu kwa ma doctors mafunika mukafikebe ndithu timakafika ndithu umene koko chimene chimafunika chimene cholinga chake nchoti apange ndithu confirm kuti munthu uyo wamwalira ndithu otherwise sungapange confirm just kungomuona ayi koma chipatala amuone omwe amugwiregwire masenga amene amachita aja ndi anene kuti ayi apa zativuta koma izo zachitikapo ndithu kuti tili nkati moyenda basi pezati ayi moyo watithawa. Munamva bwanji kapena mumamva bwanji zikachitika ngati zimenezo? Atsogoleri ngati ntchito yanga yonena kuti ndintenge munthu ndikamusiye ku chipatala china chimene atuza tipite ndi moyo koma nkupeza kuti moyo uja wadukira njira ngati ndine munthutu driver wa ambulance ndi munthu mumamva chisoni komene kamera mukamarona ndongati asilia aungoenda mtembo woyenda kale atsogoleri ndikhumbula wina aliyense vine doctor kuona kuti moyo wa munthu wapulumuka chimodzimodzi ngati ifeyo panga transfer anzathu odwala kuona kuti wasirizika pena wamwalira simatikhoza kwambiri chifukwa ndikuti cholinga chathu kapena cholinga changa sinangondisidwe chathera munjira timamva chisoni eni timalira nawo ndithu eni munthuyo kuti apa sizinayende ndithudi kale anthu ankakamba kuti kuyendetsa ambulance mafunika ukhale unatsanzika chifukwa pena umatha kunyamula anthu oti ambulance ukanika kulira anthu okhwima munamvako zimene izodi zinakuchitikira kwani ayi mzakale mungoteteza munthu ayi sizinandichitikirepo ineyo atsogoleri ndimapemphera choyamba ndipo ndimakhulupirira kuti kumuchako kuli Mulungu zizizi sindizikhulupirira mwachidule sizinandichitikirepo ayi moti simnatsanzike adachira ayi ndithu pamakhala mafusa amene anthu amakhala nawo makamaka pakati pa ambulance komanso convoy ya president kuti kodi convoy ya president ikuyenda kena kwa ambulance ikubwera chimachitika ndi chani kapena malamulo anu amati chani pamenepo mukuyenda kundutsa president kapena
nkhani imeneyi imativuta kapena anthu timayifotokozera mosiyanasiyana. President nimakhala ndi munthu, meaning kuti nayonse amapanga value umoyo wa munthu. Ifeyo ngati patient, ngati ma driver amene anayimula patient, timayinati pasitidanga yodusa, okay, yodusa ndithu kuti tipulumuse moyo wawoyo. So mwatsoka kapena ni mwamwayi sinambenda kumana napo ne convoy, sinambenda kumana napo kuti ikubwera ukoko koma ndadusapo convoy kapena nsewu atatseka. Okay, kuti atseka nsewu ukuku ledile kuti tiwembekeze kuti president atani azibwera. Koma atayiona ambulance ine ndapasidwapo mpata. Okay, pitani chifukwa chena kuti ndeti amaona ndi mene ma communications awo kuti distance imene tilipo ife tikulowa ndi distance imene akubwera anzathu ukoko iyi ndi mene imathamangira ikhala tani yapita sitikumana. Koma kuti nene kuti ayi adatitsekerapo mwina convoy ili nkati, iyo situation sinambita kumanapo kwa ineyo, sinambita kubana nayo payi. Koma ndithu ndikumbukira nthani yake zina anadusapo ena, komabe the fact nena kuti amandipasabe kampata kuti tipite because yankha chocho modelo ndithu dimene. Ndi nthawi iti yokusangalatsa imene mukugwira ntchito kwanu mmayikumbukira kwambiri? Ineyo zikusikhala kati kuti mwina ndi kaya nene kuti kachibwana kaya koma si kachibwana, koma kanthawi kamene kama ndisangalatsa pa ntchito yanga. One ndiyoti munsewu mwadzaza mwadzaza pamene pajapo sopano saidini ndiyoti ili nkati, ndiyoti ine ndikupapatiza pakati pachani pa magalimoto kaifa pa roundabout imene ifesi tigwisa ntchito imene jayaka imati yayi muzungulire ukuku timangona kumene kuli mpata nkuti ife timatowera kuti timati roundabout imene jakuyidusira uko wautali kumapita. Njira ina iliyonse mitayona kuti iyi ndi njira ina kuti tikhoza kufikira kupita ife timadusa. Olopata khala pala wati traffic wina wake kwenda zake koma akaunda wayiona kuti abwana kubwera ati pasampala tipita. So nthawi imene je kuti ndili mu motion ndikuthamanga ndikudusa roundabout ndikuidusa mwakemu ine mati antchito ndikutani kuyenda. Anthu amakamba kuti ambulance amadutsitsa chamba amene aja komanso amadutsitsa katundu wailigo amandimu tangodusa lisiri ndizona ze amandima kuzena kuti ayi ndibodza imeneyo atinganira mareport ndili live koma ndikume atimalizana kucheza nawo kwafusa kodi zimene zija zimakhala bwanji. So koma munamvako kuti ambulance imatha kunyamula zinthu za iligo ndikudutsitsa? Ndinamvapo komanso ndaonapo media kapa wireless akufotokozera kuona kuti yayi ngamo ambulance yakuti taigwira inapanga zotere zimene zijazo zimatengera anthuwo kapena munthu amene akupanga chinthucho. Ndeti munthuyo mwina mutu mwake anachikhazikisa kuti zinthu zimene zozo achite teti koma ngati kwa ifeyo kwa ineyo ayi palibe ene illegal activity imene ndikuzana kuti mwina tachitapo kapena timachita ayi, koma izo siningalese mwina ena ndi mtima nanga siyama tinayo mitima so sungafotokozereza wina koma kumvapo ndithu kuti iyayi akuti agwidwa ena agwidwa izozo ndi zachitikapo amapangatu nanga si amaona kuti iyayi ndi kuti ambulance mitanena muja kuti iyayi imakhala ndi umwayi opasidwa mpata kwambiri ndi mwina amayipezera njira kuti basi tigwise ntchito iti imene nanga ngarama kuseja ngarapolita sati seja awango kusiya apo ndi amatisiya ndithu izo ndizoona koma amene agwidwa aja ndito makhala kuti mwina wina wapanga tipi kuti akoma ambulance yakuti mbozachitika magulu makuti koma kuti ndinene kuti ambulance ntchito yake ina imodzi ndi imene yoyo apopo ndi kuti tinama ambulance kapena driver ambulance sapanga zimene zozo yeye kwake ndikuyendesa matenda kapena maliro basi munanyamula ku maliro nkukhala nokha mwina mu ambulance ndi maliro zinakuchitikira nkono
awiri mantha bwa ayi mantha atu tidakhwima kukalota ayi so ama ndiwo adzidzimula pogona bwanji ayi panopo ndi sinkhani chifukwa chitika kapena kumambiriro kungoti osati kumambiriro wambiri kungoti mwina kukula kwathu ngaine ndinakula mwina molimba mtima molimba mtima ndikukhulupirira ndithu nthawi imeneyoyo olokuma kuka kwathuku kumayerezo mene makhala ko nkhani yazo za malirozi inamba mwina kupita kumochale ndili ka age kena kake kumakakhala nawo kuti kumene kuchako ya ndi sikwenikweni kuti tinafe kuti kumazizimuka kuti azukhala bwanji zilubwelubwe ndi ulendo wa ufupi umene mudayendako kamwina maminitsi angati amene mudayendako munkuyendesa wanu ambulance hiye ku Central hiye to Central kapena kuchokera pano kupita ku Central ngati sindikunama I think it was about osakwana 10 minutes kuchoka ku 47 ukafika ku Central osakwana 10 minutes osakwana 10 minutes ndikukumbukira ndithu dayendapo and titafika kumene kujako eni yake matendawo iwo kwaiona kasi anakwera nawo mwambulasi muno sadakhale pasi ati wadai wala matenda ambale wawoyo nkumayang'ana imfa ya iwowo iliyo simbachita mantha utamanga choti akatonda nawo mathamanga komanso amayenda bwino ngolemera ndi amagwira basi bwinobwino sipeyuka ayi ndiyolemera bwinobwino ndi timayenda ndisitikayikiraso kuti tikafika mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu pali anthu amene akamaona ntchito ngati zimene zamachita mantha komanso umaganizira anthu amene anatsanzika ndithu amenewa ali ndi mphina amene adzamwina titati aonetsetse nkumaphweketsa zinthu ngati zimene uthenga wanu ngakhale utani kwa amene choyamba drive ambulance ndi munthu wina aliyense mmene mungamuonere wantchito zosiyana-siyana imene amakhalira ine kusukulu ndapitako ndithu kafolo ka certificate ndili nako ndili ndi banja ndili ndi ana ndithu bwinobwino so ndi professional imene mwina anthu ena sayiona kuti kuti zikozotheka kukhala ndi professional ona kuti ndikukhala drive ambulance kuthekera kulipo ama ndi mutu nda drive ambulance akamati akuphunzitsa ana ni driver ambulance muli makobidi menemwe umumu muli makobidi ndithu pa 30 pakakwana timakaona maakaunti zagwera ngwerengende kuzaona chocha ambulance imeneyoyo so kunjako tiitenge kuti ndi professional ngati mene tingafunire so ndifaniza khale mphunzitsi ine ndifaniza khale journalist ineso wina khozonena kuti ineso ndifaniza khale ambulance driver ndizotheka tilipo ambiri ngati muonesese palibe chipatala chimene chingakhalepo opanda driver ambulance kuza kuti ndi professional ndithudi ndakuthokozani kwambiri iziwo kwambiri menemo ndimene ndachezera ndi Bambo Mandimu kukamba za ntchito yawo yoyendetsa ambulance akambapo apa kuti anaombako munthu koma ifuna ambulance sichita ngozi akambapo apa kuti convoy itati kubwera sanafotokoze bwinobwino koma akamba kuti amadutsa amatha kuona mmene situation ilili ndi mmene ndachezera nawo kuchokera kuno ku area 47 ku ABC clinic zakhaleni pomwepo ndipo pitizani kuone akanema wanu umutu ndimene achezera ndi munthu amene amayendesa ambulance tikupira kuti munane mafunso ambirimbiri makamaka pa madrayiva a ambulance kuti kuli pansewu amayenda mutani kuti amakhala chisoni amakhala nacho chisoni ngati mene